Salvete omnes, carissimi sodales, nunc ad pedes Victoriae urbis meae sum, et accuratius dicam, ut oculis vestris vos cernere potestis, apud cursum fluminis Ipparis. Et quasi enim absurdum videtur quondam naves Doricas hanc aquam surcasse, sed adhuc miserrimae enim sunt conditiones fluminis. De hoc flumine enim parvi auctores antiquitatis classicae sunt locuti, sed praesertim verba fecit ille Pindarus, cum quintam Olympiam ad Psaumidem celebrandum scripsisset. Nam fabula narrat quondam his locis vixisse pastorem quendam, cui nomen fuerat Ipparis. Idem in vita amore pulcherrimae nymphae, cui nomen erat Camarine, captus est, quamquam hic amor a divis vetabatur, praesertim, nisi fallor, a Iove. Sed cum hoc tamen fieri non posset, Iuppiter decrevit ambo amantes dividi, ambo amantes separatim mortui sunt, ceciderunt. Sed postea ceteri divi, cetera numina, quadam forma pietatis commoti, decreverunt eundem Ipparim in flumen mutari et Camarinam nympham in lacum, adeo ut circa lacum Camarine efflueret. Hoc modo amor utriusque amantis numquam desinere potuit. Qui dicam enim, hoc erat admodum commune apud populos antiquos, nam pene similes historiae huic inveniuntur et in ceteris locis Italiae. Si nos attendimus ad illam operam quem scripserat Ioannes Boccaccio, cui nomen fuerat Ninfale Fiesolano, videre possumus quomodo pene idem amor fuerit in simili historia, nam erat pastor quidam, cui nomen fuerat Africus, qui captus amore pulcherrimae nymphae, cui nomen erat Mensole, impediebatur quominus eandem nympham amaret. Et postea divi effecerunt ut, cum amor fieri non posset, Africus moreretur in flumine quod eius nomen cepit. Nam etiam apud circa regiones Florentia, circa loca Florentia nos hoc flumen, hunc fluvium habemus. Et quare, carissimi, qui dicam, pene conditiones fluminis meliores videntur in extremam eius partem. Longius 10 kilometris a Victoria, prope scopulicolos. Circa faucem conditiones meliores reddentur. Prope situm ubi tum temporis iacuerat Camarina Graeca. Quare, carissimi, spero quantum dixerim vos minime tedere et vos omnes maximo amplexu saluto. Optime valete, carissimi.